Hello everyone, welcome back to my channel. Today we are going to learn conjugation of modal Verben. So let's start. Können, can or to be able to. Let's see the conjugation of können. Ich kann, I can. Du kannst, you can. Sie, es kann. He, she, it can. Wir können, we can. Ihr könnt, you can. Sie können, they can. Sie können, you can. Sollen, should. Let's see the conjugation of sollen. Ich soll, I should. Du sollst, you should. Sie, es soll. He, she, it should. Wir sollen, we should. Ihr sollt, you should. Sie sollen, they should. Sie sollen, you should. Müssen, must or to have to or to need to. Let's see the conjugation of müssen. Ich muss, I have to. Du musst, you must. Sie, es muss. He, she, it must. Wir müssen, we have to. Musst, you need to. Sie müssen, they have to. Sie müssen, you must or you have to. Wollen, to want to. Let's see the conjugation of wollen. Ich will, I want. Du willst, you want. Sie, es will. He, she, it wants. Wir wollen, we want. Ihr wollt, you want. Sie wollen, they want. Sie wollen, you want. Dürfen, to be allowed to. Let's see the conjugation of dürfen. Ich darf, I am allowed. Du darfst, you are allowed. Sie, es darf. He, she, it is allowed. Wir dürfen, we are allowed. Ihr dürft, you are allowed. Sie dürfen, they are allowed. Sie dürfen, you are allowed. Mögen, to like. Let's see the conjugation of mögen. Ich mag, I like. Du magst, you like. Sie, es mag. He, she, it likes. Wir mögen, we like. Mögt, you like. Sie mögen, they like. Sie mögen, you like. Möchten, would like to. Let's see the conjugation of möchten. Ich möchte, I would like to. Du möchtest, you would like to. Sie, es möchte. He, she, it would like to. Wir möchten, we would like to. Möchtet, you would like to. Sie möchten, they would like to. Sie möchten, you would like to. Let's revise. Können, can, sollen, should, müssen, must, wollen, want to, dürfen, allowed to, mögen, like to, möchten, would like to. So that is all for today. Thanks for watching.